Hola chicos y chicas que ven este video. Lo he hecho yo, Mónica, con mucho esfuerzo y cariño. Espero que sea de su agrado y bla bla bla. Bueno, este video se trata de las voces del Averno, o infierno. Espero que les guste. Esta es la historia. Cuenta la historia que por los años 80 aproximadamente, un grupo de geólogos cavó, con fines científicos, un agujero en la corteza terrestre de 14 kilómetros de profundidad. De pronto, se toparon con una bóveda que, tras mediciones, demostró poseer una temperatura de más de 1000 grados Celsius. Luego, con micrófonos supersensitivos, intentaron escuchar los movimientos de la Tierra, pero solo oyeron algo que los dejó atónitos. Eran gritos humanos de gran dolor y martirio. Creyeron que era un error del equipo, entonces, hicieron unos ajustes, y se dieron cuenta, de lo que estaban escuchando, era el infierno. Entonces, la mitad de los científicos participantes en las excavaciones creyeron haber abierto las puertas del infierno, y, asustados, renunciaron a sus trabajos. El Dr. Víctor Zakov, director del proyecto, quien compartió la mayor parte del suceso, dijo: "La información que estamos compartiendo es tan sorprendente que sinceramente tememos lo que podría ser descubierto en esas profundidades". Científicos, asustados, compartieron el sonido, que en aquella ocasión, los dejó atónicos, y en blanco.